Dzień dobry, z tej strony Iwona Sikora. Serdecznie witam Was na kolejnych zajęciach. Tematem dzisiejszego spotkania są podstawowe asany skrętne, brzuszne oraz odwrócone. Do dzisiejszej praktyki potrzebujemy krzesło, 2 klocki do jogi, koc, wałek do jogi oraz przestrzeń na ścianie, drzwiach lub szafie. Zapraszam do praktyki. Zaczniemy dzisiejsze zajęcia od leżanki. Dobierzcie sobie teraz wałek i klocek do jogi. Wałek kładziemy wzdłuż maty i tutaj pod wałkiem kładziemy sobie klocek. Tam, gdzie jest podwyższenie, będzie głowa. Z tej strony będą nogi. I teraz siadam sobie przed tym wałkiem, tuż przed wałkiem, czyli kość krzyżowa jest ustawiona blisko wałka. Zginam jedną nogę, drugą. Nogi zginam do Baddha Konasany i stopy ustawiam jak najbliżej krocza. Następnie przekładam ręce do tyłu, podwijam lekko kość ogonową miednicę i kręg po kręgu kładę się na tym wałku. Ten klocek, który jest tutaj pod wałkiem, powinien podnosić tę głowę do góry, tak żeby broda delikatnie zbliżyła się do gardła. Stopy są połączone. Doklejam podeszwę stóp jedną podeszwę stopy do drugiej. Z tego docisku otwieram biodra, udami, kolanami pracuję na zewnątrz. Tu, jeżeli czujesz dyskomfort w dolnych plecach, można się miednicą odsunąć dalej od wałka. Rozluźniamy podbrzusze, rozluźniamy brzuch i na chwilę kładziemy ręce po bokach ciała. Wnętrze dłoni kierujemy do góry. I poczujcie, że w tej leżance mamy otwartą tą górną przestrzeń naszego ciała. Rozluźniona przestrzeń łona, podbrzusza, brzucha, otwarta klatka piersiowa, otwarte ramiona. I wykorzystajcie właśnie to ułożenie ciała do tego, żeby jeszcze bardziej mogła się rozprężyć ta przednia linia ciała. Brzuch, mostek, okolice łona, krocza. Łopatkami delikatnie możemy też ścisnąć ten wałek. Ten ruch, taki lekki, delikatny ruch ściskający, podczas którego łopatkami ściskamy wałek, otworzy nam mocniej przestrzeń właśnie środkowej części mostka. Cały czas jest lekki docisk stóp do siebie. Z kolejnym wydechem jeszcze bardziej rozluźnij brzuch i podbrzusze. I teraz podniesiemy ręce do góry. Oddalamy ramiona od uszu, krzyżujemy przedramiona, chwyt za łokcie i na wydechu przekładamy ręce za głowę. Zatrzymujemy je za czubkiem głowy. I pociągnij teraz przedramiona, łokcie w tył. Cały czas utrzymujemy swobodną, rozluźnioną przestrzeń splotu słonecznego, okolic pępka, podbrzusza, a udami, kolanami pracujemy na zewnątrz. Stopy przyklejone do siebie. Wydłużone, rozciągnięte ręce. Łokcie chcą dotknąć ściany, która jest za nami. Łokcie oraz przedramiona. Z kolejnym wdechem podnieś ręce, odwrotnie skrzyżuj przedramiona, chwyt za łokcie i na wydechu jeszcze raz przenieś ramiona za głowę. Aktywne nogi, rozluźniony cały brzuch, długa klatka piersiowa. To ułożenie rąk będzie bardziej wpływało na wydłużenie klatki piersiowej i całego tułowia. Czubkiem głowy oraz przedramionami i łokciami chcemy dotknąć ściany, która jest za nami, czyli z zewnątrz ta pozycja może wyglądać tak, jakbyśmy po prostu sobie leżeli, ale my wewnątrz ciała
Tutaj cały czas jesteśmy aktywni. Długi kręgosłup, długie ręce, otwarte wewnętrzne pachwiny, wewnętrzne uda rozciągnięte, otwarte biodra. I z kolejnym wydechem ręce wrócą do bioder. I teraz jeszcze raz na chwilkę rozplącz ręce, połóż je po bokach ciała i teraz lekko łopatkami ściśnij wałek. Może poczujesz właśnie to większe otwarcie w przestrzeni mostka, środkowego mostka, okolic piersi. Zrób 2 pełniejsze oddechy. Poczuj, jak podczas wdechu pęcherzyki płucne nasycają się powietrzem, tlenem. I na wydechu rozluźnij jeszcze bardziej brzuch, przeponę. Dobrze. Podnosimy kolana, stawiamy stopy na podłodze, przekręcamy się na bok i teraz przejdziemy do klęku, do pozycji Adho Mukha Virasany. Potrzebny jest wałek i potrzebny jest koc. Wałek jest z przodu, koc złożony w kwadrat podkładamy sobie między pośladki a pięty. Stopy mamy razem, kolana szerzej i teraz boczne żebra kładziemy na udach i idziemy rękoma do przodu, dłonie kładziemy na wałku. Odepchnij się rękoma od wałka, spójrz przed siebie, zmobilizuj łopatki do tego, żeby się schowały, czyli niech mięśnie, które są w okolicach łopatek, napną się teraz. Wdech i na wydechu przesuwam ręce po wałku do przodu i ustawiam głowę między ramionami. Nie kładę jej na ziemi. Miednicą pracuję cały czas do koca, do pięt, a czubkiem głowy pracuję do przodu, w kierunku dłoni. I cały czas odczuwam taką przyjemną aktywność w okolicach łopatek. Staram się je chować i jeszcze robię taki ruch w mostku. Mostek wysuwam do przodu w kierunku brody, twarzy. Dobrze, prawą rękę połóżcie na podłodze po prawej stronie, łokieć zgięty i teraz lewą ręką odepchnij się od wałka i na wydechu skręt w prawą stronę. Opuszkami palców prawej dłoni odpycham się od podłogi i skręcam tułów w prawo. Wracamy, wydech i druga strona. Prawa ręka na wałku w linii z ramieniem, lewa ręka w bok. Wdech, unieś lekko mostek, zaktywizuj mięśnie grzbietu i na wydechu, odpychając się opuszkami palców lewej dłoni, skręcamy tułów w lewą stronę. Robimy też taki trochę ruch, jakbyśmy chcieli się plecami położyć na ścianie, która jest właśnie za nimi. I na wydechu wracamy, ręce do przodu. Postaraj się jeszcze bardziej wydłużyć tułów, ale miednicą pracuj w dół. Pełny wdech, wydech i wracają ręce do linii kolan i kręg po kręgu prostujemy plecy. Teraz przygotujcie sobie 2 klocki. Odkładamy koc i wałek. Klocki kładziemy na macie, tak na szerokość barków. Przechodzimy do klęku podpartego, podwijam palce stóp, palce kieruję leciutko też do wewnątrz i zobaczcie, zapieram się nad garstkami o krawędź klocka, czyli cała dłoń jest na klocku. Następnie podnosimy kolana i na wydechu odpycham się rękoma do tyłu. Przyklejam się wnętrzem dłoni do tych klocków i sięgam miednicą w tył. Wydłużam kręgosłup. I z kolejnym wydechem wyprostuj kolana tyle, ile możesz. Nie przejmuj się tym, że na przykład nie możesz wyprostować tych kolan. Spróbuj tyle, ile możesz. Napnij uda i piętami sięgnij w tył. Cały czas rękoma odpycham się do tyłu.
Tyłami nóg pracuj do ściany, która jest teraz za tobą. Dobrze, z kolejnym wydechem kładziemy kolana na ziemi. I teraz odwróćcie się tyłem do tych klocków. Można sobie trochę przesunąć. I teraz pięty postawimy na klockach. Palce stóp dajcie lekko do wewnątrz, idźcie do przodu bardziej rękoma. I też na zgiętych kolanach odpycham się rękoma do tyłu, wydech. Dociskam pięty do klocków. I teraz kolejnym wydechem, nie przenosząc ciężaru ciała na ręce, czyli będąc cały czas w tym wydłużeniu, prostuję kolana i napinam uda. I sięgam, pcham miednicę do tyłu. I teraz mocniej odpycham się jeszcze rękoma do tyłu, ramionami nie ściskam szyi. No, pośladkami chcemy dotknąć ściany, która jest za nami. Jeszcze wdech, wydech. I położymy kolana na ziemi. Połącz stopy, rozchyl na chwilę kolana na zewnątrz, skłon do przodu, Adho Mukha Virasana. Następnie przenieś ręce w okolice kolan i kręg po kręgu wyprostuj plecy. Odstawiamy teraz klocki i potrzebne będzie krzesło. Przejdziemy teraz do asany, do Parshvottanasany, asany stojącej, którą poznaliśmy na ostatnich zajęciach. I teraz stańcie w ten sposób. Prawa noga idzie do przodu, lewa noga z tyłu, a krzesło zwrócone siedziskiem do nas, w kierunku twarzy. Ustaw prawą stopę w linii z biodrem, lewa tylna stopa też ustawiona w linii z biodrem, palce skierowane lekko na zewnątrz, dokręcamy biodra w kierunku krzesła. Ręce na bioderka. Wdech, unieś mostek, wydłuż przednią linię ciała, stań stabilnie na nogach i na wydechu skłon do przodu. Rękoma odszukaj krzesło, odepchnij się nimi od krzesła i patrz przed siebie. Cofam prawy pośladek tej nogi, która jest z przodu. Zasysam łopatki i na wydechu przesuwam lekko krzesło przód, ale patrzę cały czas przed siebie. Uda napięte. Teraz głowę ustaw między ramionami, spójrz w podłogę i dostaw lewą nogę do prawej. Wdech, prawa noga w tył i stań w wykroku. I teraz lewą stopę ustaw w linii z biodrem, prawa noga z tyłu, palce prawej stopy skierowane leciutko na zewnątrz, dokręcamy biodra i ręce kładziemy na miednicy. Aktywujemy mięśnie ud, wdech, unosimy mostek, wydłużamy przednią linię ciała i na wydechu skłon do przodu. Skłon, skłon, odszukaj rękoma krzesło, odepchnij się rękoma na chwilę od krzesła, cofnij lewy pośladek. I teraz z kolejnym wydechem przesuń krzesło, patrząc przed siebie do przodu. I stój stabilnie na nogach. Wydłużaj cały czas kręgosłup. Oddychaj. I z kolejnym wydechem ustaw głowę między ramionami. Czubek głowy do przodu, miednica do tyłu. Jeszcze jeden wdech. Wydech. I dostaw prawą nogę do lewej. Teraz ustawiamy krzesło na macie. Też siedziskiem do siebie i przejdziemy do pierwszej asany brzusznej. Odejdź stopami, dłonie ustaw na siedzisku pod linią barków, napinamy brzuch. W dolnej części mamy tą część brzuszka od łona do pępka i zrób w tej przestrzeni taki ruch, jakbyś zapinał za ciasne spodnie. Czyli cofamy do wewnątrz.
Ustaw ręce. Odstawiamy jedną, drugą nogę. Można je rozstawić na szerokość maty. Cofamy barki, chowamy łopatki, napinamy uda i tą dolną częścią brzucha pracuj w górę teraz do pleców. 10, 9, oddychaj, 8, 7, 6, 5, 4, jeszcze w górę brzuszek, 3, 2, wydech, cofnij miednicę, palce stóp do środka, rozciągnij linię brzucha, mostka i pleców i jeszcze raz przechodzimy do przodu, do podporu, napięty już brzuch rękoma, odpycham się od krzesła, rotuję na zewnątrz ramiona i wytrzymanie, uda napięte. Ja liczę do 10. Jeżeli dla kogoś ten czas trwania jest za długi, no to oczywiście wcześniej wychodzimy z pozycji. 10, 9, 8, 7, 6, w górę dolna część brzucha, 5, 4, długa szyja, 3, 2 i wydech, cofnij miednicę. Węziej ustaw teraz trochę stopy, zegnij kolana lekko i podwiń pod siebie lekko pośladki. Podwijamy, niech plecy się trochę zaokrąglą. Jeszcze 2 oddechy i do góry. Trzecie powtórzenie w desce. Pozostaniemy teraz ze stopami na szerokość bioder, czyli troszeczkę węziej nogi. Dobrze, napinamy brzuch, wychylenie ciała do przodu, ustaw ramiona nad nadgarstkami, napnij brzuch i wytrzymanie. I pozostańcie w tej desce. Jeszcze chwila. Tutaj ważne jest, żeby rękoma nie przepychać krzesła do przodu, czyli trzeba się ustawić nad krzesłem, tak żeby ręce mogły odpychać się od krzesła w górę, a nie do przodu. Wtedy krzesło nie będzie odjeżdżało. Gdyby krzesło wam w tej pozycji odjeżdżało, to można je też oprzeć oparciem o ścianę. 4, 3, 2, trochę was zagadałam. Łączymy stopy i skłon. Rozciągnij kręgosłup. I do góry. Teraz stańcie przodem do krzesła. Ja stanę sobie przodem do was. Przestawię krzesło. Stopy rozstawiamy na szerokość bioder. Dłonie są cały czas pod linią barków. Rotujemy ramiona na zewnątrz. Prostujemy kolana, napinamy uda. Prawa ręka na biodra. Lewą ręką odepchnij się od krzesła i skręt tułowia w prawą stronę. Teraz staraj się nie przepychać bioder w prawo. Prawe biodro niech pracuje do wewnątrz. Jeszcze dolną ręką odpychamy się i wracamy. Lewa ręka na biodro, wdech i skręt w lewo. I teraz lewe biodro, niech pracuje do ciała. Jeszcze chwilkę. I wracamy. Następnie zegnij lekko lewe kolano, prawa noga wyprostowana, prawa ręka w bok, skręt w prawą stronę. Odpycham się lewą ręką od krzesła i teraz zrób 5 pogłębień, ręka w górę. 1, 2, 3, 4, 5. I to samo na drugą stronę. Zginamy leciutko lewe kolano, prawe kolano, prawa noga, prawe kolano zgięte, a lewa noga wyprostowana. Lewa ręka w bok, odepchnij się prawą ręką, skręt i pogłębienie. 5 powtórzeń. 1, 2, 3, 4, 5. Zostajemy tutaj z przodu, kolana lekko zgięte, skręt raz za prawą, raz za lewą ręką. Wdech i wydech. 4, 3, 2 i druga strona i wystarczy. Odstawimy teraz krzesło. Już nasze kręgosłupy są coraz bardziej rozgrzane. I teraz usiądziemy sobie
taki sposób. Nogi są z przodu, kolana zgięte i ręce dajcie w tył. Palce dłoni skierujcie do tyłu. Rotujemy ramiona na zewnątrz, unosimy mostek i teraz przechylamy uda, nogi, uda, kolana, łydki, raz w prawo, raz w lewo. Rozstawcie stopy na szerokość maty. I teraz na wydechu opuszczam nogi, na wdechu podnoszę. Wydech i wdech. Przed chwileczką ruszaliśmy rękoma i za ruchem rąk skręcał nam się tułów. Teraz ten ruch generują nogi, które ciągną za sobą miednicę. Miednica ciągnie za sobą kręgosłup, czyli sterujemy ciałem od dołu. Fajnie. Jeszcze. I na chwilę pozostań z nogami po prawej stronie. I uwaga, nogi są z prawej strony. Ja się teraz ułożę tyłem do Was, żeby Wam było łatwiej zobaczyć ruch. Nogi są z prawej strony. Lewa ręka w górę i sięgnij ręką do góry po suficie. Po prawej stronie. W górę do sufitu, lewa ręka. I wracamy. Opuszczam rękę, przerzucam nogi na drugą stronę, czyli w lewo. Unoszę mostek, odrywam prawą rękę i teraz prawą ręką sięgnij w kierunku sufitu po lewej stronie. I ciągnij rękę do góry, opuszczaj uda kolana. Dolną ręką odpychaj się od podłogi i wracamy. I zmiana. Wdech. Wydech. I druga strona. Wdech, przejście, wydech. Zmiana, wdech, wydech. I jeszcze raz, wdech i wydech. No i teraz idziemy dalej. Przerzucamy nogi w prawą stronę. Lewa ręka do góry. Jeszcze chwilę teraz popatrzcie. Lewa ręka do góry. I teraz lewa ręka pójdzie daleko w przód na podłogę. I obniżymy pozycję. Tyle, ile możecie. Prawą rękę zginam w łokciu. Czyli nogi są po prawej stronie. Lewa ręka na podłodze wyprostowana, wysunięta daleko w przód, a prawa ręka zgięta i ona odpycha się od ziemi. No, poczuj, jak teraz się ustawiły plecy, kręgosłup. Dobrze, wracamy. Druga strona. Przerzucam nogi na drugą stronę. Do góry prawa ręka, wdech. I teraz możesz na chwilę pozostać. Popatrz. Zginam lewą rękę, prawą kładę na podłodze i sięgam ręką do przodu. Jeżeli wygodniej mi jest w pozycji i mogę obniżyć ją, to idę ręką w przód. Lewą ręką odpycham się od podłogi. Oddech w brzuszku, w klatce piersiowej. Długa prawa ręka, wyprostowany łokieć. Czubkiem głowy sięgnij do przodu. Dobrze. I wracamy. I teraz przejdźcie na chwilę do pozycji psa z głową do dołu. Sobie poprawię matę. Przechodzimy do klęku. Ręce wysuń przed linię barków. Podwiń palce stóp. Skieruj je do środka. Odepchnij się rękoma od maty, podnieś kolana i na wydechu kolejnym wyprostuj kolana. Napnij uda i mocno odpychamy się rękoma w tył. Następnie połóż kolana na macie i przejdziemy teraz do pierwszej pozycji odwróconej. Pokażę najpierw łatwiejszy trochę wariant. Potrzebne są 2 klocki. Kładę te klocki sobie w ten sposób. I to jest wariant dla osób, które no może będą miały jakieś opory przed wykonaniem kolejnego wariantu. Robimy ćwiczenie przygotowujące do stania na rękach. Stańcie sobie tyłem uklęknijcie tyłem do klocków.
Wejdź palcami stóp na klocki, zegnij kolana i podejdź rękoma. Dłonie mam rozstawione na szerokość barków i odpycham się rękoma do góry, ustawiam głowę między ramionami i sięgam miednicą w górę i w tył. Można też tutaj wyprostować nogi, robimy wysoko wspięcie na palce. Dobrze, zginamy. I to jest pierwszy wariant. Dobierzcie sobie teraz krzesło. Zrobimy ćwiczenie, które przygotowuje nas do stania na rękach z użyciem krzesła. Ustawiamy sobie krzesło oparciem do ściany, po to, żeby to krzesło się nie przesuwało. I teraz staję tyłem do krzesła, ustawiam dłonie na podłodze na szerokość barków, szerokie palce dłoni i teraz wchodzę na krawędź krzesła prawą, lewą nogą. Odpycham się rękoma od podłogi. Nogi na razie są zgięte. Sięgam miednicą w górę. Wytrzymanie. Oddychamy. I teraz zejdź delikatnie z krzesła. Zrób skłon do przodu. I za chwilę powtórzymy. Zrobimy drugie wejście na klocki lub na krzesło. Wybierzcie sobie wariant. Dobrze, to jeszcze raz. Stoimy już tyłem do swoich pomocy. Kładziemy ręce, szerokie palce dłoni. Rozkładam ciężar ciała na całą dłoń, na nadgarstek, na sady palców i na opuszki palców jeszcze. Nie tylko na nadgarstek. Dobrze, wchodzimy jedną nogą, drugą i możesz pozostać na zgiętych nogach lub możesz też spróbować te nogi wyprostować i sięgnąć miednicą do góry. Odpychamy się rękoma od ziemi. Jeżeli masz proste nogi, to napnij uda. Jeszcze chwila, chowamy łopatki i schodzimy z kolejnym wydechem z naszych pomocy. Prostujemy plecy. I teraz wszyscy użyjemy krzesła. Stajemy sobie przodem do krzesła, palce stóp, stopy rozstawione na szerokość bioder, palce stóp lekko do środka, skłon. Kładę przedramiona na krześle, napinam uda i rozluźniam przestrzeń obręczy barkowej, szyję, kark. Dobrze. I zginamy kolana. Idziemy teraz dalej z naszą praktyką. Ustawcie sobie, proszę, będzie potrzebne krzesło. Tylko matę ustawcie sobie w ten sposób. Przodem do mnie. I krzesło ustawiamy sobie tutaj siedziskiem do siebie. Odchodzę na tą matę. Prawą nogę stawiam pod krzesłem w linii z biodrem i odchodzę lewą nogę. Ustawiam nogi tak jak do Parshvottanasany, do tej asany, stojącej, którą dzisiaj już robiliśmy. Prawa noga z przodu, lewa noga z tyłu. Wyrównaj linię bioder i krzesło ustaw tak, żeby dłonie były tuż przed linią ramion. Tak, żebyście mogli się wygodnie odepchnąć rękoma od krzesła. Po wyrównaniu linii bioder połóż prawą rękę na biodrze, lewą ręką odepchnij się od krzesła i na wydechu skręt tułowia w prawą stronę. Dolną lewą ręką odpychaj się od krzesła. I teraz prawa ręka w bok i do góry. I wracamy. Lewa noga do przodu. Ustaw lewą stopę pod krzesłem w linii z biodrem. Prawa noga w tył.
palce skierowane lekko na zewnątrz, dokręć biodra, dokręć miednicę i połóż lewą rękę na biodrze. Prawą ręką odepnij się od krzesła i na wydechu skręt w lewą stronę. Prawą ręką odpychamy się od krzesła. Jeszcze stój na tylnej nodze. Do góry lewa ręka. Prawą odpychaj się od krzesełka. Oddychamy. I opuszczamy rękę. Jeszcze raz. Prawa noga w przód, lewa w tył. Jesteśmy teraz w skrętnej pozycji, w wysokiej asanie, Parivritta Trikonasana. Ten wariant, który teraz robiliśmy, na tym wariancie mogą pozostać te osoby, które uznają, że kolejny jest za trudny. Teraz kładziemy lewe przedramię na krześle, łokieć skierowany na zewnątrz, prawa ręka na biodro, wyrównaj linię bioder, napnij uda i odepnij się przedramieniem od krzesła. I teraz, patrząc przed siebie, skręcaj tułów w prawą stronę. Skręcaj, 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 skręcaj. Spójrz teraz w prawo i podnieś prawą rękę. Stoimy na tylnej nodze, kolana wyprostowane, uda napięte. Mobilizujemy kręgosłup do skrętu. Chowamy łopatki. Głowa ustawiona jest nad krzesłem. Parivritta Trikonasana. I wracamy. Lewa noga w przód, prawa w tył. Ustaw linię bioder. Połóż przedramię. Lewa ręka na biodro. Unieś mostek, ściągnij łopatki. Wdech, wydech. Skręt w lewą stronę. Spójrz w lewo. I lewa ręka w górę. Odpychamy się lewym przedramieniem od krzesła, prawym przedramieniem od krzesła, a lewą ręką chcemy sięgnąć sufitu. Jeszcze chwilkę. Chowaj łopatki, wydłużaj kręgosłup. Aktywne nogi. I z kolejnym wydechem opuść rękę. Super. Stajemy jeszcze przodem do krzesła. Kładziemy przedramiona na krześle. Skłon do przodu. Mogą być zgięte kolana. Rozluźnij plecy. Niech rozluźnią się też nogi. I po kolejnym wydechu wyprostuj plecy. Dobrze, przełożymy już matę do tego naszego pierwotnego ułożenia. Przejdziemy teraz do asan brzusznych, podczas których będziemy wzmacniać mięśnie brzucha. Pokażę najpierw wariant dla dzisiejszych niedyspozycji. Wałek położycie sobie w poprzek maty. Położycie się na plecach. Połączycie podeszwowo stopy, uda na zewnątrz, czyli nogi do Baddha Konasany. Supta Baddha Konasana, ręce szeroko i sobie chwilę leżycie, oddychacie do brzucha, podbrzusza i rozluźniacie właśnie okolice pępka i dół brzucha. Reszta osób potrzebuje koc. Dobieramy sobie kocyk. I koc składamy z tego prostokąta, składamy w kwadrat. I jeszcze na pół. I robimy sobie taki wałeczek. I teraz położymy się na plecach. I ten wałeczek wkładamy między kolana, łydki. Ręce po bokach ciała. Nogi pod kątem prostym, u do podu udzie. I teraz nogami lekko ściskamy koc i jednocześnie opuszczamy delikatnie tą podpępkową część brzucha, tak jakbyśmy zapinali te za ciasne spodnie. To, co robiliśmy na tej desce na krześle. Dobrze, i teraz przechylamy
nogi raz w prawo, raz w lewo. Ściskając nogami koc, przechylasz nogi z prawej strony na lewą. Zatrzymujemy nogi gdzieś ciutkę za linią biodra z prawej i lewej strony. Tutaj w przestrzeni brzucha cały czas utrzymujemy to napięcie, tak jakbyśmy zapinali te za ciasne spodnie. Na wydechu nogi w dół, na wdechu nogi do góry. Nogami lekko ściskamy koc. I z kolejnym wydechem postaraj się rozluźnić ramiona i ręce, nie trzymać podłogi, rozluźnij barki. I tutaj niech mięśnie brzucha mają zadanie do wykonania. One mają zatrzymać nogi raz z jednej strony, raz z drugiej i przekierować je właśnie do środka, a potem na drugą stronę. Teraz zatrzymajcie nogi po prawej stronie, nad linią biodra lub ciutkę za linią biodra. Ściskamy nogami koc. 4, 3, ramiona rozluźnione, 2, opuszczona dolna część brzuszka i do góry. Wydech, zatrzymanie z drugiej strony, po lewej stronie ściskamy nogami koc, opuszczony dół brzuszka, rozluźnione ramiona. 4, 3, 2 i jeszcze raz prawa strona. Wdech, wydech, zatrzymanie. 4, 3, 2. Nie wypychaj brzucha do sufitu. I zmiana. Wdech, wydech, zatrzymanie po lewej stronie, rozluźnione ramiona. 4, 3, 2 i do góry. Wyjmujemy ten koc. Panie, które są w leżankach, zostajecie jeszcze, możecie wyprostować nogi i kolana położyć na tym wałku. I chwilę pozostańcie w tym leżeniu. Reszta osób ustawia nogi w ten sposób, już bez koca. I teraz przechylamy nogi w prawą stronę, prostujemy kolana i przerzucam nogi zgięte na drugą stronę. Wydech, prostuję kolana. 8, 7, opuszczona dolna część brzucha. 5, 4, 3, nie trzymam się rękoma podłogi. 2, jeszcze 8. Wydech, 2, 3, 4, 4, 3, 2. Na chwilkę zatrzymaj nogi po prawej stronie, zgięte lub wyprostowane. 4, 3, 2. Druga strona. Zatrzymaj. Zgięte lub wyprostowane. 4, 3, 2 i do dołu. Wszyscy stawiamy stopy na podłodze. Do góry ramiona, wdech, skrzyżuj kciuki i sięgnij rękoma do tyłu. I teraz kością ogonową zapracuj w przód, a rękoma w tył. Rozciągnij kręgosłup i rozluźnij brzuch. Do góry ręce, wdech, odwrotnie skrzyżuj kciuki, wydech, rozciągnij. Zróbcie jeszcze jeden wdech, wydech i opuszczamy ręce, skierujcie je do bioder. Przechodzimy do leżenia bokiem i siadamy. Teraz przechodzimy do kolejnej grupy asan. Są to asany regeneracyjne. Pierwszą z nich jest Setubandha Sarvangasana. Potrzebujemy wałek do jogi, 2 klocki do jogi. Jeżeli nie masz wałka do jogi, to możesz użyć koca. Koc, który jest złożony w prostokąt, zrolujecie i utworzycie w ten sposób wałek. Ja użyję wałka do jogi. Kładę wałek przed ścianą w pewnej odległości. Jak usiądziecie sobie w siadzie prostym, przodem do ściany, stopy dotykają ściany,
to krawędź wałka ułożycie w linii dolnej rzepki. Jak mamy kolano, jest górna część rzepki bliżej uda, dolna część rzepki jest przy łydce, to właśnie krawędź wałka niech będzie przy tej dolnej rzepce. To jest takie umowne ułożenie tego wałka, może będzie trzeba go poprawić, to już musimy wejść w pozycję. Za chwilę powiem, o co chodzi. Klocki są przy ścianie. Siadam na wałku, następnie kładę się na nim, obejmuję rękoma wałek i jednym ruchem, odpychając się stopami od podłogi, zjeżdżam w dół ramionami jak najbliżej wałka. Jak moje ramiona dotkną wałka, podwijam je jeszcze mocniej i potem prostuję ręce i prostuję nogi. I tutaj właśnie chodzi o to, żeby pięty oparły się na klockach, a podeszwy stóp, żeby były przyklejone do ściany. Po to są podeszwy stóp przyklejone do ściany, żebyśmy mogli cały czas być w kontakcie z tą ścianą i stopami lekko się od niej odpychać. Ramiona podwinięte. Jeżeli twoje stopy nie dotykają ściany, proponowałabym wyjść z pozycji i ułożyć sobie wałek w taki sposób, żeby właśnie te podeszwy, całe stóp taki miały stabilny kontakt ze ścianą. Jeżeli już się ułożyliście w pozycji, pamiętajcie o tym podwinięciu ramion pod siebie. W tej asanie staramy się nie patrzeć na boki, tak więc jak już w niej trwacie, to już pozostańcie. Brodę zbliżamy do gardła. Ramionami odpychamy się od podłogi i unosimy w ten sposób mostek. Czoło skierowane w stronę klatki piersiowej, a klatka piersiowa uniesiona w stronę mostka, w stronę górnego mostka i w stronę czoła. Ręce aktywne napierają na ziemię, podłogę. Długie nogi, które są w takim świadomym kontakcie ze ścianą. Długi brzuch, rozluźniony. I poczuj, jak w tej asanie otwiera się przestrzeń klatki piersiowej. Otwierają się płuca, rozbudzane jest serce, otwierana jest ta też przestrzeń serca, pobudzana, udrażniana, a także przestrzeń czakry serca, anahata czakra. Wydłużone mamy tył szyi i powietrze spokojnie przepływa przez nos, gardło do płuc. Poczuj też, jak rozszerza się przepona. I właśnie poczuj to otwarcie w przestrzeni klatki piersiowej i przepony. Spokojny, łagodny wdech przez nos do płuc i wydech przez gardło, nos. W tej asanie możemy przebywać spokojnie 5 do 5 minut, od 3 do 5 minut na początek, potem nawet dłużej. I możliwe, że po jakimś czasie poczujecie, jak ta asana wycisza, uspokaja oddech i to ma bezpośredni wpływ na wyciszenie, uspokojenie układu nerwowego. Nogi w kontakcie ze ścianą, ciało w kontakcie z wałkiem, ręce w kontakcie z ziemią, z podłogą, czoło w kontakcie z sercem, serce w kontakcie z czołem, mózgiem. Jeszcze bardziej rozluźnia się brzuch, rozszerza przepona. I możesz też sobie zwizualizować albo poczuć, jak dwie potężne energie naszego ciała
energia, przestrzeń umysłu, mózgu oraz serca, czucia, jak one teraz się łączą, harmonizują, równoważą. Ja często mówię, że podają sobie rękę na znak pokoju. Dobrze, po kolejnym wydechu zegniemy kolana, stawiamy stopy na ziemi, wysuwamy ramiona, przekładamy prawą rękę za głowę, zsuwamy się z wałka na prawą stronę i górną. Tutaj można też chwilę sobie poleżeć, jeżeli macie taką potrzebę, a potem odpychamy się lewą ręką od podłogi i unosimy tułów. I teraz przejdziemy do pozycji odwróconej. Jest to Viparita Karani. Dzisiaj, jeżeli któraś z pań jest w trakcie menstruacji, to bardzo Was proszę, żebyście się teraz położyły bez tych pomocy, które tutaj są. Robicie wszystko to, co my, tylko płasko, bez podwyższenia. Klocki zostają przy ścianie i przed klockami kładę sobie jeszcze wałek. I teraz usiądę na krawędzi wałka, pośladkami skierowanymi do ściany. I teraz robię przetoczenie przez bark do leżenia na plecach. I teraz podsuwam się miednicą, zapieram się stopami o ścianę i podsuwam się miednicą aż do ściany. Czyli zależy mi na tym, żeby Wasze pośladki znalazły się tutaj w tej przerwie, która jest między wałkiem a ścianą, tam gdzie są klocki. Jeżeli sztywniejsze są plecy, nogi, to może być Wam ciężko tak się blisko przysunąć do ściany. To wtedy oddalamy się troszeczkę od tej ściany, przesuwamy wałek trochę do tyłu i te pośladki wtedy mogą być ułożone troszeczkę dalej. A kto może, przysuwa się pośladkami aż do ściany. Następnie prostujemy kolana, napinamy lekko uda i wypychamy nasady palców stóp w kierunku sufitu. Palce stóp rozszerzone. Podwijam pod siebie mocno ramiona, barki. Brodę kieruję w stronę mostka. I z tego podwinięcia ramion i dociśnięcia ramion do podłogi unoszę lekko mostek ponownie w kierunku czoła. W tej asanie zwróćcie uwagę, że już mamy nogi są wyżej, miednica jest wyżej ułożona niż głowa, nogi są w górze, w pionie. I to jest jedna z najprostszych właśnie asan odwróconych. Asany odwrócone w bardzo fajny sposób regenerują nasze ciało. Krew z nóg w taki delikatny sposób spływa sobie teraz do miednicy, do podbrzusza. I z tego podbrzusza krew spływa dalej w obszar klatki piersiowej, regenerując również te przestrzenie. Oddech przez nos. I trwając w tej pozycji też pozwólcie, żeby właśnie ta krew z przestrzeni nóg sobie swobodnie spływała w dół do miednicy i do klatki piersiowej. Klatka piersiowa jest cały czas otwarta, rozszerzona, aktywna, ramiona dociśnięte do ziemi, brzuch rozluźniony. W tej asanie możemy też przebywać spokojnie od 3 do 5 minut. I gdyby u kogoś pojawiły się jakieś już napięcia w dolnych plecach,
bo możecie być ciało może być nie jest przyzwyczajone do takiej pozycji, do takiego ułożenia, to w każdej chwili możecie sobie wysunąć ten wałek, klocki i położyć się płasko, po prostu z nogami na ścianie. Tą asanę polecam też Wam, żeby ją wykonywać po całym na przykład dniu pracy, jak czujecie, że jesteście zmęczeni, żeby się zregenerować, albo jak jest uczucie takich ciężkich nóg, to też zarzućcie sobie te nogi na ścianę, tak żeby poprawić krążenie w ciele. Albo jeżeli po prostu potrzebujecie regeneracji, bo jesteście zmęczeni. Zrób jeszcze 2 oddechy. I po 2 oddechach wysuniemy ramiona spod ciała, zginamy kolana i też przekręcam się na prawy bok i przechodzę do pozycji siedzącej. I teraz już przejdziemy do relaksu końcowego. Można podłożyć sobie pod kolana wałek, pod głowę koc złożony w kwadrat. O, położę się z tej strony, żeby głowa miała więcej przestrzeni. Pod kolana podkładam sobie wałeczek. Krawędź koca jest przy górnej części ramion. Prostuję nogi, opieram pięty na ziemi, podwijam lekko ramiona i kładę ręce po bokach ciała. Robię pełniejszy wdech, wydech i z kolejnym wydechem zamykam oczy. Upewnijcie się, że wygodnie leżycie. Może coś tam trzeba jeszcze poprawić w ułożeniu rąk lub stóp. Dobrze, czyli wałek mamy pod kolanami, pięty leżą na ziemi, głowa wygodnie oparta jest na kocu i ręce połóżcie wzdłuż ciała. I zamknijcie z kolejnym wydechem oczy. Poczuj, że ciało wygodnie leży na macie, na podłodze. I pozwól rozluźnić się przestrzeni nóg, stóp. Niech rozluźni się przestrzeń łydek, ud, miednicy, podbrzusza, brzucha, klatki piersiowej. Niech rozluźnią się całe plecy, dolne, środkowe i górne. Rozluźnione dłonie, przedramiona, ramiona, barki. I jeszcze bardziej rozluźnia się przestrzeń gardła, szyi, karku oraz głowy. I przykieruj teraz swoją uważność na głowę. Poczuj skórę na twarzy i pozwól jeszcze bardziej rozluźnić się środkowej części czoła. Niech punkt, który jest między brwiami, rozmiękczy się, rozluźni, rozszerzy. I z kolejnym wydechem rozluźniają się jeszcze bardziej skronie, oczy, górna, dolna powieka,
rozluźnione policzki, stawy skroniowo-żuchwowe, usta, lekko rozchylone zęby, lekko rozchylone usta, miękki, rozluźniony język. I z kolejnym wydechem powiedz do siebie w myślach: mój mózg jest rozluźniony. Moje ciało jest rozluźnione. Teraz odpoczywam. Teraz moje ciało po praktyce, może po całym dniu pracy, odpoczywa, regeneruje się świadomie. Moje ciało jest rozluźnione. Moje ciało jest w bardzo przyjemny sposób rozluźnione. I poczuj faktycznie, jak komórki Twojego ciała rozmiękczają się, rozluźniają. Ciało może jeszcze bardziej opaść na ziemię. I pod wpływem tego rozluźnienia w przestrzeni głowy, mózgu, poczuj większe rozluźnienie w okolicach splotu słonecznego, wewnątrz brzucha. Moje narządy wewnętrzne jamy brzusznej są rozluźnione. I poczuj, jak wokół nich oraz w nich pojawia się więcej przestrzeni, miękkości, oddechu. I pozwól całemu ciału teraz odpocząć, wyciszyć się. Niech zharmonizuje się i zrównoważy wszystko to, co zostało pobudzone i poruszone podczas naszej praktyki. I poczuj w ciele spokój. Taką łagodność, harmonię. Tak wewnętrznie uśmiechnij się do siebie. Niech komórki Twojego ciała poczują, że uśmiechasz się do niego. Niech poczuje to serce. I podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę. Rozruszaj stopy, rozruszaj dłonie, powoli otwieraj oczy. Można się porozciągać, przełożyć ręce za głowę, poziewać, posapać sobie jeszcze. I jak się rozciągniecie, zginamy kolana, stawiamy stopy na wałku, przekładamy prawą rękę za głowę, przekręcamy się na bok i siadamy. Mam nadzieję, że jesteście w pełni zregenerowani. Dziękuję bardzo. Na dzisiejszych zajęciach skoncentrowaliśmy się na asanach brzusznych, na skrętach oraz na pozycjach odwróconych. Pozycje skrętne oraz brzuszne rozgrzewają nasze ciało, masują nasze ciało od wewnątrz, powodują, że to ciało poprzez przyjęcie poszczególnych pozycji, poprzez ćwiczenia jest od wewnątrz masowane, kręgosłup jest w ten sposób regeneruje się, jest odżywiany, tak jak i narządy wewnętrzne, jamy brzusznej i jamy piersiowej. Oczywiście tego typu asany też wspomagają nasz metabolizm. Pozycje odwrócone. Dzisiaj mieliśmy przygotowanie do stania na rękach i na samym końcu robiliśmy Viparita Karani. I te dwie asany mają inne działanie.
przygotowanie do stania na rękach bardziej będzie nas pobudzało do akcji, właśnie do działania, a Viparita Karani jest już asaną, która bardziej nas wycisza, regeneruje oraz rozluźnia. Tak więc dobrze ją robić na koniec praktyki albo w momentach, kiedy czujemy, że jesteśmy przeciążeni. Ona bardzo fajnie będzie regenerować ciało. Z mojej strony na tyle to dzisiaj. Dziękuję bardzo za wspólną praktykę i zapraszam do kolejnych odsłon praktyki jogi.